Hello loite ho, welcome back to another video. Tunia hi Turkey te thusim nom tah khat, lungset kidang kiti thusim hi nasei diu ahin, lunglut tah in nangai uvite. Ahile thusim chu sei pan taute. Athusim kipat pat chun Turkey khopi khat hi akimun. Chua chun nupa ni hi akihana aten lhon in ahi. Ajipa hi thinglhang gam a hi oja posting lha dan ahi. Kache ding ahi tile ajinu hin akham chah khe. Thingnoi mi tamtah ipi nagabol got nom ati vang ahi. Ajipa hi kache tete ding tia kigo thotho ahi. Jilkung pu Mahil chu aji achan akham jou lou phat chun ahung kipatdoh tan train in. Hitichun thinglhang gam posting mut jon in bus sunga chun ahung toudoh tan ahi. Hello loite ho, Leimakhong a um LNH Bethel Boys and Girls Hostel thah lili khat kihong in. Hichea hin warden chapang lekha hil thei ding le angka dia hil thei ding mi kingaicha in. Chuchun thanopna nanei le achunga number hung kipe hi hin contact in. Napan man lhalo, salary jong hoitah a kisempeh ding, neh le chah kikhang ding, aphat dungjuiya hung kikalsah ding ahi. Chule first come first serve ahi jeh chun aganna thei pen a hin contact dingin jong ikihetsah uve. Ahile aban chal kit tauhite. Bus a chun sot tahpi hi mol le lhang ahin jot tauvin ahi. Aga posting na ding mun chu gamla lheh dan ahitai. Bus conductor pan, Oja pu, government in na hiche laichan hi gari lampi asem a, aban hi asem lou dan u ahi. Aban a pat a hi nang kenga nahina thei thei a nache ding dan ahitai. Akho chu agam, agamla nalai, lai pat a kilometer 5 kijot be nalai hinte, da en kom lang ahi, tipeh tan ahi. Chuphat chun Oja pu Mahil jong ima sei tam talouvin athil le lo ahin kipoh in, khosung lang chu, thinglhang lang chu ahin jon tan. Hitichun twi lah jong ahin pal in vadung len tahtah ho chu thachol tah in ahin jon tan ahi. Hitia thachol tah lam ahin jot chu agal a sakol nunga kisel khat sambah thethu avat thim khat hin ahin mu tan. Kang kang in anung chu ahin jui tan ahi. Jilkung pu khosung ahung lhun le khomi ten cartridge brush a khet den dingin ana doi tauvin ahi. Amaho gel a chu hichepa hi government hon ahin sol mi phalou hinte ati tauve. Chuphat chun ahaosapu uvin thudoh ahin nei tai. Koi nahi a, hilai ipi nahung bol ham seitak tin adong in ahile, Mahil in jong, Haosapu, kei hi kamin Mahil ahin, oja, teacher kahi, hilai posting lha dan kahi, atin asei in ahile, ahaosapun, school kanei pouve, nahet khel dan ahi, kinungle tan, atin ahile, Mahil in jong, school nanei lou kahet nauve, hijongle government in tua thah a appointment hin bol a kahung e, ati tan ahile, akhomite chun akipapi lheh kit tauvin, akoi chuh chuh uvin. Hitichun khosunga chun kipah tah in, na na min hung ve lou tin, hitichun insung langa chun ajon lut kit tauvin ahi. Mahil guhthim a nung hin juipa chu Aziz kiti hi, ama hi hingmo ahin, ngol thim tabanga koi jeh uva chu khosung chapang a chun adaichat vei jiu ahi. Jan in ahaosapu le ojapu Mahil chu atou khom uvin aseina, Ojapu, kakho uva hi kum 30 jou a hi school oja hung ahin, tua hi school muna dinga hi kum 30 a lut kit ding dan ahi, atin. Chuphat chun Mahil in jong, gangchal a imuna diuva lampi gon diu ahi, ati tan ahi. Ajing jingkah hin khosung chapang ho toh chun Mahil ojapu chu akihoulim uvin ahile, chapang khat pa chun song khat hi ahin pen. Ipi song ham tin adong in ahile, ahaosapu chun, hichu vangphatna song ahi, kikoi in, atipeh tan ahi. Jan in Mahil in ajinu phone aga bol in, khosung thinglhang kho chu kalhung tai tin report aga bol in ahile, agal a polanga hi mi khat in, iu lang angol kitipa chu Aziz chun athim vet kei in, ama jong aga ve kit in ahile, Aziz chu ajam kit tan ahi. Ajing jingkah in ahaosapu chu mipi lah a ahung ding tan. Golhang ho, nalah uva upa pen, ahan pen koi nahi uvem, hung doh uvin, jinei na phat kihong e, ati tan ahi. Golhang themkhat chu ahung doh in, hinlah alah uva dihtah ahan pen chu Aziz, iu langa ahingmo pa chu hidan ahi. Hinlah ama chu alim amel ahin dan, jinei thei hilou jeh chun, ahaosapu chun ama khel in ama sanga dong jo anaopa Silal chu jinei dingin ahin seilhah peh tan ahile, Aziz chu alungnom mo lheh jeng tan ahi. Anaopa Silal ji hol ding chun khonupi ho chu akigo uvin ache go tauvin ahi. Anaopa chun, numei hiti ti kadei, adihsatna aha kikim hoi ho kadei dihsat e, tin availhah tai. Aziz in thil umchan ho chu ave kit in ahile, akilhavan kal uvin sei le sei theilou, tichun mo dindin jeng tai. Anaopa jinu hol a che ho jong agalhung tauvin ahi. Ajinu ding nu chun twi adopsah uvin, tichun mipi ho chu akhopsah in, nupi hol ho chun thudoh anei uvin, Quran, amaho Bible tabang thuchang ho chu asimsah uvin, bu hon dan, an hon dan adong uvin, ama jouse chu perfect ahitai. Mou hol a che ho chun adei thei lheh jeng tauvin ahi, hiche nu chu. Hinla, achapa uvin aha kikim khat kadei e ti chun achaina kei a dingin aha chu aga ve uvin ahile. Amounu diu nu chun aha, ani an vetsah chun vo kara, atu chu amun jengin. Jou kikang gep abang jeng tan ahile. Achai chainan, akihou kit uvin, nupi ho chun ipi jouse perfect, chapa uva dinga pha val ahitai tia nom tauvin. Mou dingin ahin kipui tauvin ahi. Von kangin ahin von uvin sakol chunga ahin tousah tauvin ahile. Aziz naopa Selal jong in chunga mithai toh ana ngah tan. Mipi ho chu ahoppi in. Jana ajinu hatu ahol a da vet chu vo kara chomang dih chan in. Jongle. Khu hekit poi. Ajing jingkah hin ahaosapu le school teacher pa Mahir chun phaichama akhuva school khat umna teitei dinga aga thum got lhon le director pa koma. Aziz in anung hon akai in seinom nei bang hon ajui lele jengin ahile. Ahaosapu in anom thim thim in tin anung solna in. Tichun ahaosapu le Mahir chu akihoulim in teacher pa chu Aziz kitipa hi lungset umtah chapang ahin kithopi theilou khat ahin. Ipi kilo dem aboi lheh tin ahung kihoulim peh uvin ahi. Mol le lhang ahin jot lhon in ahung kihoulim lim lhon in ahile, aga lai chun thingnoi mi ho hi sakol a hung kitol amu tan ahi. Mahir chu akicha lheh in hinla haosapun, amaho hi nam sepai dihtah ahiuve, nam a dinga natong ho, mol le lhang ngah, gamsung ngah, humpi a kanei u ahi, imacha boi poi tin. Tichun khat ho jong kile tauve. Office a galhung tauvin director pa koma chun, hiche khoa, thinglhang khoa, school khat beh umna teitei dingin atao tauvin ahile. Director pa chun, khosunga government hung kikhel go, sepai hon gamsung jouse alu uva power achoi laitah u hi ma kibol thei ponte. Tua imacha seida uvin, bangin kol anei e, min ajah ding, kei jong ikah lhah thei u ahi tin. Upai umlou hel in ahin seiyin. Tichun ahin lesol tauvin ahi. Hitichun haosapu le Mahir holoi jong lungdong tah khun bazar a khun ading uvin akihoulim uvin ipi ti diu tam, ipi upai um am tin aseikhom tauvin ahi. Last upai dingin Mahir in thil khat, plan khat ahin nei tan ahi. Jana chun ikigel jing dan ahi ama hi. Hiche khoa hi school khat katundoh lou le pasal kahipoi, tia hi. Lungnat tah hi panga hitia chu fund agabol tai. Koi bol ham tile ajinu. Ajinu chu mi haosa tah te ahi, ajinu koma chun, O kaloinu, kajinu ngaitah. Hitin sepai ho thingnoi mi hon iman tauvin. Gam a ihen den uvin sum lakh 2 athum uve. Guhthima sepai hon hetsah louva tuni mama hi sum nahin thot loule kathi ding ahitai, ati tan ahi. Ajouse chu ajinun atahsan in chun sum chu apetpet in lakh 2 chu ahin thot tan ahi. Sum ahin choi in Mahir chun haosapu koma chun sum chu kamu tai tin ahung sei in ahile akipah behseh uvin school khat anei ding phat chun kiss kit tan ahi. Ajing khong vatan school sa dinga thil ho agon toh laitah u hin agal a thingnoi mi ho chu sakol a hung kitol phei kit tauvin. Ipi bep seiu ham, asei diu ham tia lungdong tah in anga jing laitah u chun, keiho jong hiche school sa tah a kapan diu hi atha le jung a tiuvin. Hiche school sa dingin hung kigo toh chet tauvin ahi. Jan khat hi Aziz ahingmo pa chu anu hin akivahse le ahin. Ama hi sun a chapang hon adai uva songa ase ho chu agel le jachat behseh na kahin lom tapoi tia hi akivah hi bazar a ana jam a ana kithat go hi. Ana ana in, anaopa le apa ana ga nungmat na ana in ahi. Phat chomkhat jouvin school chu asah chai tan, thingnoi mi ho jong kile tauve. Haosapun ribbon achep tan in school chu ahongdoh tauvin, school chapang ho jong class sunga chun alut uvin akai pan tauvin ahi. Class che jing lai chun Aziz ahingmo pa chu sakol toh school pam a chun ading lhon in window a chun adah geh geh in, ojapu Mahir chu ave ve jeng in ahi. Seinom nei bang khun um in ima la sei ngam kit poi. Nilhah langa anaopa le apa Mahir teacher pa kimupi dinga che jong chun Aziz in ajui kit in, hinla insung chu alut ngam kit pon ajachan. Go hung juh toh kitoh chet chun van lang aven. Ojapun akou jong chu aja tapon, hiti chun van lang chu go chu akithuhsah in akap in. Ama lunggel a chu vo kahinkho, gamoise hinkho, tia kilhaset dan a kap dan ahi. Tichun anaopa le apa chun ajon lut kit lhon tai room sunga. Ajing jingkah hin school chapang hon Aziz chu molkang a ana sun kit tauvin. Ojapun amu phat chun lunghang in chapang ho chu aphoh in, tukal chu ana bol kit uva le school nakai thei lou diu ahi ati tan ahile, angai tauvin ache tauve. Chuin Aziz koma chun Mahir teacher pa chun, Aziz tua pat a chapang ho nasuhboi kit lou ding ahitai, lungkham tah in atin ahile. Aziz chu akipah lheh jeng in, guhthim in aven, ojapu chu aning a asih toi dot dot in, ima la sei kit lou, jachat sese hun, hungin tia aga kou kou chun akinung hei in thipchet in inlang chu aji chun ajon tan ahi. Ahinla jan hin oja pu in mai a chun ading kit in hiti chun window a chun ave lele kit tan ahile oja pu in Mahil chu ahi ahet phat chun insunga kou lut kit le ajachan ajam kit tan ahi. Ajing jingkah hin Aziz nu chu hibang se asoh tan ahi, a inkote koma, kachapa Aziz kamu tahih, jingkah pon hila jam tam, hol loi uvin tin ahung seiyin. A inkote jong khuchanga gahol vale, muntin ahol vang amu tapouvin, hinla ama chu nomtah classroom a ojapa toh ana toukhom chu amu tauvin ahi. Adan chu Aziz chu ahin mo vanga chu school ana kai nom, hetna chihna ana hol nom dan ahi. Teacher pa chun ahetdoh phat chun, hiti chun Aziz chu hoitah in akithopin, school kikhen teng jongle extra class ana lah pin, lekha ahil tan ahi. Ama jong hiti chun school hoitah in akai tan, akhomite, akho haosapu jong guhthim in agave jiuvin ahile, ojapu le Aziz chu apahcha lheh jiuvin ahi. Aziz jong thanop dandan chu kho ahepon akipah lheh in, niseh le school jong ache tan, lekha jong ahasim lheh in, drawing ho jong abol jin, tichun ama chu agunchu lheh in ahi. Hitia agunchu le apot tho chu akhomiten amu phat u chun akihoulim uvin, kho upa ho chun ama vang hi hung kikhel nante hin dan tin kinepna lentah khat anei uvin, ojapu koma jong chun kipa thu asei uvin ahi. Adeh in Aziz nu le pa jong chu akipah lheh jeng tan ahi. Ama kon, ojapu va kon a hinkho hung kikhel ding chu amaho kinepna pen chu ahitai. Phat ahung che chen le kho chu buh ahung khi tan, buh in atom tan ahi. Min dap asa lheh in, hinla Aziz chun nom asa lheh in, buh lah chun akitou lele jeng e. Alangkhat langa kho haosate jong mounu atahpen nu hin, gal lang hi aven, ajipa hi itih le hung kile ding ham tin athim vet lheh e. Ajipa hi thingnoi lamkai khat ahi, ama hi mi phalou atha jeh a hi mat dinga wanted alhah le, gam a changa chenga ajinu hi itih le hung kile ding ham tia anga nga jeng ahi. School kai jong ache lha jingin, tichun ojapun jong gunchu tah in chapang ho chu ahil jingin, thudoh anei uvin anu le apa min aseisah tauvin ahile, Aziz phat nei phat chun aham theilou jeh chun aseidoh thei pon hinla, ama jong kihabol tentah in seidoh ding, seidoh tei ding ati tan ahi. Tichun kho chapang ho chu atilkhou uvin, ojapun jong atilkhou uvin ahile, ama habol a hung kibol in ahile, ana na in anu le apa min chu ahin seidoh thei in ahile, akipapi lheh jeng uvin ahi. Haosate u mounu tahpen nu jong gal lang chu aven ahile, ajipa sakol a hung lhai phei chu amu tan, akipah lheh tauvin, khomite jong reception hoitah in welcome abol tauvin ahi. Akhomite chun ipi kilo le nomtah a chenkhom thei diu ham tin, alungdong tah in ojapu chu adong tauvin ahile, ojapun jong chuti ding mong mong le government koma kisurrender le, samhoi u tin le hung potdoh in tin, imacha chung thu gilou dei tai, atipeh tauvin ahile. Hiche haosapu chapa Camilo jong chun ama seisei chu angai got tan. Tichun langkhat langa nilhah in ajinu le achapa jong kisurrender in, chuti lou le nomtah a chen theilou diu ahi ati phat chun ajingin akisurrender in, sepai hon haosapu chapa Camilo chu ahung kipui phei tauvin ahi. Jinei phat chu ahung hi kit tan, haosapun akhouva ahanpen atahpen chu ahin kou kit tan ahile, Aziz khel a chapang jo khat ahung lhaidoh kit tan. Ama chu jinei ding aphatsah tauvin ahi. Khosung nupi hon aji ding nu chu agahol kit tauvin ahile, ajinu chu amit lang vet vang chun ajipa mit vet chun ahoi lheh jengin, tichun mou ahin puilut nin a chun kho ahe kit lhon tapoi. Ahinla Aziz chu ajingin haosapu koma complain agabol kit tan ahi. Kei ahanpen kaji neilou tin asei in ahi. Alangkhat langa ama jong kigel in, kei tabang ahin mo chat theilou, itong kaji nei a kon jong nungah in idei dem tin akilhaset in kigel kit tan ahi. Alangkhat langa haosapu atahpen pa jail a um pa jong court akai in, court in kum 4 jail a um jou tin akilhadoh ding ahi, atipeh tauvin ahi. Ahinla chuni chun thil gimnei tah khat in asoh tan ahi. Kiuhtona jal chun kithatona ding liuvin pistol a pasal khat in, pasal khat chu ana doi tan ahile, haosapun amu phat chun agahuhdoh in ahile, hiche tehsepu ahuhdoh pa chu akipah behseh in, kakipah behseh, kahinkho neihuhdoh peh. Kachanu ahoipen hu, nadeipeh, naseipen pen khat toh kichensah angin akhomi hin seitan atin ahile, haosapun jong alungthim a Aziz chu ageldoh chet in, hinge um e, jing le thai le kahung doh diu ahi, tin kidah kikhen tauvin ahi. Ajingin nupi ho chu mou dangin ache kit tauvin ahile, achanu chu melhoi dan dan, ahsi jol ning abang tai. Amin chu Zoya akitin. Khat hon chanu amu mu chun atija uvin, vo, kadah chipi hi, ikhouva mimo pen pa Aziz a dinga ihel diu ham, inoppi diu ham ati tauvin. alungdong lheh tauvin ahi. Zoya chu amel hoi keu hilouvin anun akhan chu perfect vot. Hiti chun kidang asa lheh tauvin ahi. Numeinun pasal pa chu itobang nam o tia adoh le, khat holoi chun, "Ei, pasal pa chu ahing ngoi bou ve, nadei ding nam?" atipeh uvin ahile, numeinun jong, "Hoi e, kapan anoppi le kei jong kanom jenge, kapan dei jenge," tin ahung kigel lhan. Tichun numeinu chu ahin pui tauvin ahi. Aziz in mounu ahung lhung tai ti ajah phat chun ajachat toh kiphat lam toh sei ding helouvin kininghel sesun aum tan ahi. Mounu chu insunga ahin puilut tauvin, tichun pasal pa hi namumu lungdong hih in atipeh tauvin ahi. Chun numeinu jong imacha tiponge ati tan ahi. Hitichun pasal pa Aziz jong chu ahung lut tan ahile, numeinu amumu chun akipah behseh in, amel jong hoi asa behseh in, lhong laiya chun akile lhun, akithal se jengin ahi. Numeinu jong hitichun aloipa hingmopa Aziz chu alungset lheh jengin, asil toh, asuhtheng toh, an mop toh akop in, school a aga thah ji kit in ahi. Ahinla hitia ajipa dinga kitah tah a pan chu khulaiya nupi CCTV a pang ho chun aseise uvin, ama dinga chu khu akimu ho avangse tau, numeinu ho ase tai tin. Alai lai seiset thei thei asei uvin, hinla numeinu chun akijahmo sah in. Hinla nikhat ni chu mihem ahi jeh chun hung kitim lel in, tui thalna kon chu ahin seiset phat chun hung jam phei in ahi. Zoya numeinu chu akap tan ahi. Ajipa Aziz chun kangkang in chatmo sasa in amitlhi ahung thehpeh in, olmo hih in, imacha amaho thusei imacha lah lou ding bou ve, mol a vacha ham bangin gel in atipeh tan ahi. Aziz jong chu alangkhat langa school hiti chun hoitah in akai in, drawing abol in, a inkote lim chu adraw in ahile, ojapu Mahir chun akipapi lheh jengin ahi. Alangkhat langa upa ho kisan in jong ajinei chungchang chu Aziz chunga chu ahin daichai uvin, chuna chung chun ajinu jong chu aseise kit tauvin ahile, ahung kina tauvin, Zoya jong chu alhase behseh in ajam tan ahi. Ajipa Aziz jong lunghang lheh jengin, hinla imacha bol theilou jeh chun alainat behseh in, asakol akimat in, tichun mun khat chu del kit in adel in, kol khat ahin kichop lhah ding ati tan ahi. Hitia akichop lhah got laitah chun, lainat tah a um pettah chun, anunga chun ojapu Mahir chu ahungin, "Khunga in chuchu bol hih beh in, nakichop lhah ding le kei jong kahung kichop lhah ding ahi," tin asei tan ahile, anahna in hiti chun kichop lhah nalou ding ahi, ahin joldoh in, "Kei na lampi nagonpeh nange," atipeh tan ahi. Hiche thilsoh jou phat chomkhat jouvin, Aziz le aloinu Zoya chu khosunga hin muphah amu tapouvin, hoiya um tam tin aholmo tauvin ahi. Ahinla Aziz chun akhosung mite hetthei dingin lekha thuthot khat hi adalhan, khosung mite jah a, "Kei le kajinu hi kingaiya kicheng hon kahin, keini kah hi koiman thu nanei theilou ding ahi. Chule neihin holna lou diuvin hiche lekha hi kadalhai. Mun khat na kache hon ahitai. Nangho hetphah lou khat na. Kahung kile kit thotho diu ahi kum 7 joule. Chukah chun kasakol chu hoitah in ina vetpeh uvin lang, ana that hih uvin," tin thuthot vailhahna khat anei tan ahi. Phat ahung che chen ahile ojapu Mahir jong chu a posting phat chu ahung kichai got tan, hilai kho chu dalha a mun chom in lang kile dingin aum tan ahi. Chuphat chun khomite chun alainat thei lheh uvin angai lheh jeng tauvin ahi. Ache ding ni hin ojapu chu mipi masanga houlimna neiyin, ahile vailhahna thu asei chun khomite chu akap lou koima aum tapouvin ahi. Chuna chung chuna chun haosapu chu ahoulimin, "Chapa gup kanei hin, nang hi asagi channa, kachapa sagi channa nahi," tin lainat tah in ahoulimin ahi. Chuin ojapu vin jong, "Kahung kit thotho ding ahi phat chomkhat jou tengle. Achekah chun chapang ho lekha hoitah in nasim uvin lang, kilungtoh tah in nacheng uvin," tin vailhahna anei uvin, bye bye kibol uvin akilha tauvin ahi. Hitia kikhen jou chun phat ahung che chen ahile kum 7 ahung lhing tan ahi. Kum 7 nikhat hi kal vomkeh khat na hin Mahir chu ajinu toh hin kholai lengin chukhoa chun ahung hon tan ahile, khomite chun kipah tah in ana welcome tauvin ahi. Ahinla amani kihui louvin anung langa chun family khat ahung jaovin ahi. Chu family chu koima dang hilouvin Aziz te inko chu ana hitauvin ahi. Aziz chu akhut akeng jong machan abai tapon, ahingmo jong hingmo tapon, nomtah in aham thei in, jangken lam ajot thei in, cha ni jong ana nei tan ahi. Tichun ajinu jong nung langa chun ahung toi in ahile, mipi ho chun tija behseh uvin, kidang asah behseh uvin, ipi ti ham, surgery na kibol ham tia adong uvin ahile, Mahil in jong adonbut in, chule Ashish in jong adonbut in, surgery kakibol ahipoi, kajinu in eilungsetna jal a hoitah a eikhosah a, eisasah a, eijen jal a hitia hi misoh kahi, kajinu jal ahibouve, tin mipi masanga chun kipah tah in ajinu chu avahchoi tan ahi. Ahinla loiteo, hichea hi part 1 hung kichai hi. Part 2 a hi ajinu in iti ahin sasah a, iti ahin vah a, hitia hi mihem kitupsel khat ahin soh ham ti hi ihin sei diu ahin. Hinla part 2 isei kah u hin, hiche part 1 a hi nom nasah uva le like, comment le share nabol uvin lang, comment 100 alhin tah a hi part 2 hung kisei lou ding ahi ti chu kahin hetsah maimai hi. Ipi le thusim achaina geiya nangai jeh in nachunga seijou.